Hello guys, welcome to my channel. Okay, so hari ni saya akan bincangkan pasal satu bab psikologi lah. Okay, sedikit portion of psikologi pasal 4 jenis bias yang selalu traders orang kata di trap ataupun di inilah. Okay, yang boleh menjadi orang kata punca kita selalu loss ataupun punca kita membuat decision yang kurang tepat, dan akhirnya kita tak berapa orang kata profitable lah dalam bidang forex. Okey, jadi kita akan bincangkan topik berkenaan psikologi sedikit supaya untuk trader baru dia tahu ini adalah kesilapan yang mungkin dia orang kena kurangkan. Agak mustahil untuk kita nak hilangkan ataupun untuk avoid all this psychology punya mistakes. Okay, tapi kita cuba kurangkan ataupun kita selalu orang kata remind ataupun kita fikir balik. Okay, ada tak saya ada beberapa bias ataupun yang kesilapan yang mungkin saya akan buat masa dia trading. Okay, jadi sebelum tu jangan lupa untuk klik subscribe button and bell icon. Okay, so jom. Okay, so kita tengok kita punya topik. Okay, ini adalah 4 bias yang kadang-kadang ataupun boleh membunuh traders. Okay, jadi ini adalah satu bab psikologi lah. Okay, psikologi ataupun emotion management ataupun kita panggil itu adalah antara orang kata fundamental untuk penting lah untuk seorang trader, especially trader baru, untuk mengatasi. Okay, so bidang forex ni boleh semua teknik boleh buat duit. Okay, ataupun boleh hilang duit lah. Okay, there's no such thing as a holy grail teknik. Apa yang ada adalah macam mana kita menguasai perasaan kita, emosi kita, ataupun menguasai kawal risiko kita ataupun kawal kita punya duit kita ataupun account kita ataupun portfolio investment kita. Okay, so apa itu bias? Okay, dia ada beberapa bias, okay, yang biasa kita nanti saya akan go through. Okay, dia macam contoh confirmation bias. Okay, kadang-kadang kita notice ataupun kita nampak apa yang kita nak nampak, ataupun kita notice apa yang ataupun kita believe dengan apa yang kita nak nampak, ataupun kita nampak apa yang kita believe. Okay, so contoh, have you ever noticed the squares are always blue? Kebetulan masa dia lalu ataupun masa dia tu mungkin kali pertama, kali kedua, ataupun kebetulan biru tu agak warna popular, so dia selalu nampak warna biru. Jadi dia buat kesimpulan yang selalunya biru adalah square ataupun square adalah selalu biru. Tapi yang peliknya dia tak nampak yang lain. Okay, so sama juga dalam bidang forex. Okay, kadang-kadang kita katakan ini adalah satu downtrend. Okay, tapi market tengah naik. Okay, contoh, so dia cuma nampak yang belah sini saja dalam short time frame yang kecil, yang dia nampak oh ini adalah buy untuk ni. Tapi pada dalam time frame yang besar, ini mungkin adalah satu resistance yang kuat yang price boleh turun balik. Sebab dia lukis channel ni untuk membuktikan ini adalah market uptrend, ataupun dia lukis yang ni breakout, so jadi dia akan uptrend. Padahal dia tak nampak sebelah kiri ataupun dalam time frame besar yang ni mungkin adalah satu resistance yang kuat. Jadi market dah sampai ke resistance untuk dia buat downtrend yang seterusnya. Okay, so ini pun adalah satu. So jadi kita lukis dengan apa yang kita nak. Sekarang saya believe, saya bias towards buy, jadi saya akan lukis chart tu supaya nampak macam buy. Tapi kalau katakan saya jenis yang bias towards sell, jadi walaupun market tengah naik, contoh, saya akan lukis mungkin chart macam ni ke apa ke, jadi saya akan ataupun dengan horizontal line supaya saya akan tunjuk oh ini adalah resistance untuk dia sell. Jadi sebab tu dalam forex ni dia ada dua side. Okay, buy pun ada, sell pun ada, ataupun dalam sell ada buy, dalam buy ada sell. Okay,
Tak ada siapa yang betul, tak ada siapa yang salah. Lepas benda tu berlaku, baru kita tahu siapa yang betul. Okay, cuma kita lukis-lukis ni untuk orang kata nak menyenangkan hati kita. Yang saya bias toward buy, jadi saya lukis macam ini. Saya bias toward sell, jadi saya akan lukis macam itu. Jadi bergantung pada masing-masing trader punya bias. Okay, so ada juga jenis bias yang lain sikit. Katakan kita dah buy, okay, kita letak stop loss, tiba-tiba market naik, dia dah ambil stop loss, okay. Jadi sama ada kita fikir market dah tukar trend, ataupun pasal saya dah loss, okay, jadi saya tak nak trade. Padahal lepas kena stop loss baru market naik. Jadi mungkin kita dah ketinggalan peluang. Mungkin sama ada dia tak letak BE, okay, ataupun dia buat kesilapan, dia masuk awal sedikit sebelum tunggu confirmation. Katakan ini M5, patutnya dia tunggu confirmation M30 ataupun H1. Jadi kalau dia tunggu dekat time frame yang besar, mungkin dia tak masuk dekat sini, dia mungkin tunggu untuk dapat confirmation. Jadi itu yang kadang-kadang kita kata jangan masuk terlalu awal, tunggu confirmation. Okay, so ada juga masa tu orang kata ada kesilapan sedikit. Tapi kalau kita tak masuk, tiba-tiba market tak buat reversal, dia terus naik, kita dah rugi. Sebab tu risk management juga adalah penting. Jadi kadang-kadang susah kita nak cakap, okay, bila masa adalah betul, bila masa adalah sesuai. Okay, sebab tu jangan time the market. Cuma yang ada adalah ikut teknik atau ikut SOP, jaga risiko. So kalau sini kita buy, kalau kena stop loss, okay. So at least kita dah ada risiko, kita dah kurangkan. Cuma lepas dah kena stop loss tu, sama ada still pattern ni ataupun pergerakan ni masih valid ikut SOP, dan masuk lagi sekali. Okay, tapi kadang-kadang bila kena stop loss, kita dah down. Jadi kita ni, dia lebih baik kena stop loss banding dengan tak ada stop loss, dia turun dan habis account kita. At least kita boleh start balik account kita untuk trade balik. Okay, so ni adalah 4 jenis bias yang biasa ni. Okay, bias ni dia agak bertentangan dengan logical fallacy, okay, ataupun dia lebih kurang, okay, ada fallacy dalam logical thinking kita lah. Okay, dia sebenarnya tak berapa sama, okay, ataupun tak sama. Okay, so logical fallacy stands from error in logical, maknanya kesilapan dalam kita buat logical argument. Sementara cognitive bias adalah rooted, okay, in pemikiran kita, in thought processing errors, often arising from problem with memory, dalam ingatan kita ataupun dalam fokus kita, ataupun attributes yang berkaitan dengan pemikiran kita. Okay, so antara 4 bias yang biasa ni adalah anchoring bias, confirmation bias, overconfident bias. Ini adalah antara yang biasa, yang tak berapa bagus lah. Loss aversion pun tak berapa bagus, sebab kita perlu ambil risk untuk dapat keuntungan. No risk, no pain, no gain, ataupun high risk, high gain. Okay, so loss aversion ni pun adalah satu bias. Okay, tapi yang biasa adalah overconfidence. Okay, confirmation bias mungkin saya bagi 1 tick, overconfident 3 tick, loss aversion mungkin 1 tick lah, anchoring bias mungkin 2 tick, atau ni semua 2 tick lah, ni 3 tick. Ni yang selalu agak kalau boleh kita nak elakkan. Okay, so apa itu bias? Science. So okay, so apa tanda cognitive bias? Okay, boleh dikatakan semua orang, sama ada dia trader hebat ataupun trader tak berapa hebat, newbie ataupun dah master, dah sifu, semua ada cognitive bias. Okay, ada masa kita boleh nampak dalam trader senang untuk kita tengok, tetapi ada masa kita tak berapa orang kata dapat tahulah. Okay, so dia cuma katakan kalau dia trade US dollar, dia nampak contoh semalam, malam tadi NFP punya news. Okay, kita kebanyakan trader ataupun ada trader yang kata US dollar akan kuat, sebab ada news mengatakan yang US dollar akan kuat dengan job apa orang kata yang pengangguran akan berkurang, ataupun siapa yang masuk bekerja agak tinggi. Okay, tetapi
sebaliknya berlaku, sebab kita believe dengan untuk confirm opinion kita. Jadi siapa yang masuk trade dengan mengarahkan US dollar kuat, especially siapa yang trade gold semalam untuk sell, okay, memang ramai yang tercedok, termasuk saya. Okay, so saya pun biased yang saya rasa US dollar akan kuat, which indirectly saya ingatkan gold akan reject dekat 1820 zone tu, tapi sebaliknya dia naik ke 1840 atau 1841, lebih kurang situ. Okay, so ramai yang termasuk saya lah, account saya MC. Okay, sebab kita confirm dengan kita cari news yang untuk confirm dengan opini kita, sebab dari awal memang saya percaya ataupun saya expect US dollar akan kuat masa NFP. Okay, so blaming outside factor ini yang orang selalu, bila dalam forex kita loss, kita kata Yahudi yang salah, ataupun forex haram. Okay, so macam-macam, ataupun broker stop loss hunting, broker buat hal ada fake out. Sebenarnya saya kurang setuju dengan konsep fake out ni, sebab fake out okay, ada masa dia berlaku lah, tapi kita macam terlalu overuse this term. Okay, sikit-sikit kalau dia tak kena, katakan dia ingatkan sell position, contoh dia ambil sell position, tiba-tiba candle naik, dia buat satu wick yang besar, lepas tu dia turun, jadi dia selalu akan kata oh ini adalah fake out. Okay, tapi kalau kita tengok kat time frame kecil ni, mungkin kat sini ada engulfing candle. Okay, jadi untuk nak confirmkan dia punya ni, dia ambil time frame besar, first dalam time frame daily ataupun weekly dia nampak macam weak, jadi dia kata yang ni fake out. Okay, so itu adalah benda yang biasa trader akan blame lah. Okay, so attributing other people's to lah. So kalau ada trader yang bagus ataupun ada trade, dia selalu akan, orang kata, bagi tahu oh dia nasib baik je. Okay, ataupun dia ambil personal credit untuk dia punya dia terror trade sebab dia dah profit. Okay, so benda-benda ni adalah orang kata part and parcel of orang kata human psychology. Okay, and then kita just assume orang lain akan share opinion ataupun belief kita. Okay, ini yang satu lagi, kita kadang-kadang trader baru, dia belajar 1-2 topik, ataupun dia belajar ataupun baru trade 1-2 tahun, ataupun mungkin 1-2 bulan. Okay, dia rasa dia dah tahu semua. Okay, ada trader even trade sampai 6 tahun, 8 tahun, ataupun lebih daripada 10 tahun. Okay, masih belajar macam mana nak improve trading. Okay, kebiasaannya akan ambil masa 6 bulan hingga 1 tahun, at least sekurang-kurangnya. Okay, 6 bulan hingga 12 bulan untuk dia nak at least familiarize. Dia nak orang kata nak konsisten, mungkin lebih daripada 2 tahun ataupun 3 tahun baru dia. Okay, even lepas tu pun, lepas 4-5 tahun baru mungkin dia boleh nampak hasil. Okay, so bukan forex ni dalam 1-2 bulan terus boleh jadi kaya. Okay, of course ada yang beginner's luck, dia boleh buat. Okay, mungkin dia ada extraordinary skill ataupun dia ada talent yang ni, tapi bukan semua. Okay, mungkin peratusannya mungkin 1% je ataupun kurang 1%. Kebanyakan trader 90-95% memang rugi dalam dunia trading. Okay, sebab kita tak ada skill atau kita ada talent. Kita kena improve ataupun kita kena minimize risiko kita, dan kita kena belajar. Okay, tapi ada setengah traders memang dia power trading. Okay, 1-2 bulan dia boleh konsisten. Okay, tapi majority bukan begitu. Jadi kita kena put in effort and practice supaya kita boleh mencapai tahap daripada rookie ataupun novice ataupun newbie ke tahap intermediate, advanced, sampai kita boleh jadi macam seperti expert. Okay, so anchoring bias adalah kita just rely what is familiar. Okay, seperti kita such as future outcome be exactly the same as past result. Maknanya kalau sebelum ni dia pernah profit masa NFP, dia sell, dia profit $300-400 sebab dia sell gold, sebab dia ingatkan ni. Jadi kita mungkin full margin ataupun kita trade lot yang besar sebab kita assume dia adalah satu resistance yang kuat, tapi
sebaliknya mungkin boleh berlaku. Okay, so of course market prediction are based on price patterns, tapi anchoring bias bermaksud kita selalu brush off new information. Okay, ataupun market selalu berubah tapi kita masih stick dengan kita punya, ataupun kita degil. Okay, bahasa kasarnya kita degil dengan kita punya belief yang market akan ikut kita. Okay, market adalah kita punya. Okay, market tak ikut kita. Okay, market buat apa yang dia nak. Okay, kita yang kena ikut market. Okay, so kadang-kadang kita dah akan jadi overconfident ataupun kita dah jadi comfort zone. Okay, and then maybe data yang tak berapa ataupun tak sesuai ataupun tak practical pun kita, ataupun tak relevan pun kita masih akan menggunakan. Okay, sebab kita nak believe dengan apa yang pernah berlaku ataupun apa yang kita pernah buat. Okay, and then macam kita lah, selalu kita hold losing position, kita macam ego. Okay, sebab kita pakai teknik harapan. Okay, sebab kita mungkin kali pertama dia pakai teknik harapan, dia menjadi, jadi kali kedua, kali ketiga dia harap dia masih boleh buat duit sebab market akan reverse. Contoh lah, gold tengah naik, kita sell, dia naik lagi, kita sell sebab dengan harapan kita tahu mungkin dia akan turun. Okay, tapi market tak turun-turun, dia naik. Okay, siapa yang trade gold semalam atau minggu ni tahulah, termasuk saya pun ingatkan dia akan retracement, jadi saya sell last account MC. Okay, sebab kita mengharapkan yang dia akan turun. Okay, jadi biasa orang akan pakai teknik harapan lah. So sebab kita confident ataupun kita overconfident ataupun kita percaya dengan analisa kita yang dia akan turun. Kadang-kadang mungkin menjadi, tapi kita tak ikut SOP. Jadi apa yang berlaku, kita tak ikut SOP ataupun kita tak ikut risk kita, last kita blow ataupun kita MC kan account kita. Okay, so yang kedua adalah confirmation bias. So confirmation is basically you believe ataupun you see what you want to see. Ini adalah you punya prior belief. Okay, ini adalah science ataupun data. So you nak just tengok apa yang you nak tengok. Okay, so ini adalah antara most common among traders, sebab you akan cari cara untuk justify you punya decision. Okay, kalau you nampak buy, macam tadi saya kata, kalau you nampak buy walaupun ni downtrend, you akan lukis graf yang mengatakan ni adalah channel yang nak ke atas, dia dah breakout sini lah, jadi you akan cari buy. Padahal market dalam downtrend, jadi orang yang cari sell pula, dia akan lukis graf dia begini pula. Okay, channel yang begini, so dia akan lukis resistance kat sini, so dia akan bagi analisa. Jadi satu graf yang sama, jadi seorang nampak buy, seorang nampak sell. Okay, itu bergantung pada dari mana ataupun daripada lensa mana kita tengok ataupun kita tengok. Okay, so ignoring important market information. Okay, yang challenge your idea, walaupun ada tanda-tanda awal yang kita punya decision adalah wrong. Macam contoh gold, dia makin naik, dia dah ada strong support dekat 1770, 1780, kita masih percaya yang market akan turun. Jadi kita menggunakan analisa ataupun kita tak kita ikut hati kita lah. Okay, basically. Okay, so this will create misinformation, and then kita cuba cari Google macam semalam. Okay, kita kata masa NFP US dollar akan kuat, jadi orang semua search Google. Hedge fund kata US dollar akan NFP adalah strong untuk US dollar, jadi ramai yang publish news yang US dollar akan kuat. Last bila result tu keluar, lain jadinya. Even hedge fund pun lebih kurang macam bagi salah info, sebab rasanya dia punya job rasanya dekat 900 lebih ke apa, yang new job created, tapi yang berlaku adalah cuma 200 lebih. So kebanyakan fund manage hedge fund pun buat salah dalam bagi prediction. Jadi market gold terus pacak naik ke atas. Okay, so ini yang
satu lagi saya kata this can never be a double top, walaupun market tunjuk dia double top, macam kita ini tak mungkin double top, jadi kita tak masuk. So ini adalah macam dia bukan head and shoulder atau neckline, so kita tak masuk, market crash. Sebab kita percaya ini adalah higher high higher low, jadi kita nampak market akan terus, jadi kita cuma nampak sebelah sini saja. Ataupun kita percaya, kita tak tengok yang market dah mungkin dah break trend line ataupun dah break neckline, market crash. Ini adalah kesilapan yang biasa kita akan buat. Ini yang bias yang selalu membunuh trader. Overconfident. So bila kita trade kita orang kata menang, macam saya boleh bagi contoh lah, macam gold, saya buy, saya profit, lepas tu saya sell, saya profit dekat zone antara 1770 sampai ke 1800. Jadi saya profit area sini banyak, jadi bila dia naik ke sini saya cuba sell, jadi saya loss sedikit. Dia naik lagi dekat 1820, saya percaya dia akan turun, jadi saya sell lagi. Jadi apa-apa yang saya buat profit kat sini, dalam $60-70, saya loss kat sini, sebab saya masih percaya yang saya boleh buat duit kat sini. Jadi saya sell. Last saya MC account ni, walaupun market tengah naik saya masih sell, market tengah naik saya sell. Jadi ini adalah kesilapan yang biasa trader, sebab kita overconfident dengan kita nampak market buy sell, so kita boleh buat duit. Jadi kita ingatkan kita boleh repeat benda yang sama, tapi last kita MC. So ini adalah perkara yang biasa ataupun yang kita kalau boleh cuba elakkan. So jangan kita boleh build confidence, tapi jangan overconfidence. Overconfidence yang tak bagus. Macam kita too much self assurance could overshadow kita menjadi macam di sini lah, saya profit $50-60 kat sini, saya bagi balik kat market dekat zone sini, sebab saya overconfident kat sini yang market akan turun, sebab saya pun bias yang US dollar akan kuat masa NFP. So itu adalah kesilapan yang biasa trader buat. Loss aversion ini yang kadang-kadang trader baru buat. Ini adalah newbies yang biasa buat. Bila masa awal-awal dia trade, dia loss, dia akan hilang confident. So itu pun tak berapa bagus. Sebab tu kita kata risk management adalah penting. As long as kita jaga risk management, kita trade kena stop loss. Nak macam mana? Analisa kita salah, kita kena terima akibat, dan pergi ke trade yang kedua. Kena stop loss, so pergi trade ketiga. Kita just ulang practice ni ataupun sistem ni, just macam buat macam drum beat, macam robot, just ikut je. Jangan kena stop loss, kali kedua kena stop loss, kali ketiga kena buat stop loss, dah stop trading. Forex haram, Yahudi salah, broker tipu. So itu semua adalah sebab kita tak follow sistem kita ataupun kita tak follow SOP kita. Sebab tu itu adalah salah kita, bukan orang lain. Kita yang tak jaga duit kita, atau kita tak jaga kita punya risiko kita. So walaupun minimizing losses matters in preserving capital, tapi risking too little also do more harm. Sebab tu orang kata high risk is high gain. Tapi kita kena tahu berapa risiko yang kita ambil. Jangan orang kata membuta tuli, kita masuk market tanpa tahu berapa risiko. We need to protect kita punya capital. So minimizekan risiko kita. Macam ada orang kata, you got to risk it to get the biscuit. So kita kena ambil risiko untuk mendapat sesuatu pulangan. So trader yang ada loss aversion bias ni, selalunya dia tak boleh hold profit. Saya pun ada masalah ni. Bila biru tengah profit, selalu saya close ataupun saya letak B, letak last dia kena B, profit saya jadi katakan $1, padahal saya dah profit $10. Sama ada saya tak close ataupun saya kena B, ini at least okay lagi. Tapi kadang-kadang dia naik $2, saya dah close, tapi masa dia floating $10, saya sanggup hold. Tapi bila naik sedikit,
saya terus close sebab jiwa kita tak berapa kental. Okay, saya pun ada masalah ni, so dah improve sedikit tapi masih belum boleh sampai ke tahap yang saya nak lah. Okay, saya pun tengah improve. Okay, sebab tu kadang-kadang trader ni kalau merah padahal dia masuk scalping, okay, dia boleh hold sampai 2-3 hari ataupun sampai 1 minggu 2 minggu, okay, dia boleh hold. Tapi bila biru je, profit sikit je, 5 pip, 10 pip, okay, terus close. Itu yang kita panggil asal biru close. Okay, so dia ada term ABC. Okay, ABC, asal biru close. Okay, asal biru close. Tapi bila merah pada scalping tapi sanggup floating. Ini kalau floating negatif lah. Kalau floating biru, dia asal biru close. Okay, ini yang kita biasa pakai. Kalau floating kita pakai teknik harapan. Okay, so ini adalah kesilapan yang kita biasa buat. Okay, ini teknik harapan. Dengan harapan dia akan reverse balik. Okay, so to earn more, you must learn more. Okay guys, so harap membantu saya punya penerangan sedikit. Okay, jadi stay safe, stay home. Okay, jangan lupa untuk like, share and subscribe.